Iramnaobing saikorali leikhayang ngathor, kala Jishu Khristana ringkhalui ngathor hiwui salam saikorali midalei. Ajawui atam hi khi zimiksholi zatlikhala kaji eina tangda khamalai atamna. Sunday katharan rākhala makathei atamna. Church kaching kasābingva ajawui atam hiya ngarumsak maleithuda manglāli katheng thāda khanangda leira. Kha church makālāk kajibingva athumbing vang khangacheila, khangateila tarākha maleisāmalapai. Kha saikora hi Varivarana atam hi Varivarana khuirākhamina da khuilaga ningkashi misa ali. Kazāt kashina maram sālaga ithumwui church, ithumwui khorumshim katonga shungserhailala, Varivarawui chān kaphā kaji hiya mashungmihai chiwui vang Varivarali ningshingilāka ithum. Arui ngathorla media hiwui through eina chān kaphā pheingarumda khaleiwui vang Varivarali ningshisa, hila Varivarawui sokhami akhalāka. Hunkha seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara, nawui rao ina matuikida khalei tui hi nawui eina kharā maningmana jiakha, Varivara masina phankathui thāda katāvali phanthuimihaolu. Kha nawui eina kashok tuina jiakha, Varivara wuklung kachivali vāzangda athei khamathei ngasāngasakmilu da Jishu Khristana ming singda seihā kasāna. Amen. Arui ngathor kakhane Thotrinchān akhum 9wui tuichā 1 eina haophoklaga 12. 2 Chronicles chapter 20, verses 1 through 12. Hi pāngarumsa. Kala hiwui eina Varivarana khi hāngkhangai leilikhala ithumli kaji nganātitkhuisa. Verse 1 eina ina pāphokka. Hiwui thili Moabnaobing eina Ammonnaobingna kala miwunbing kaikhali ngasoda Jehoshaphatli rai sākhavai rai. Mi kaikhana Jehoshaphatli ahānga, nali rai sākhavai samudru makānda Edomwui eina mi kachungkha rārāli, kala yanglu, athum Hazazon Tamar chiya En-Gedili leidalei. Chieina Jehoshaphatna ngacheehaida akhalatta Proholi seihā sāi. Kala Judah saikorali kakhum eina pamserlu da kasoi. Prohowui eina khangachon samphangkhavai Judahna kazipa. Judahwui keinung saikora eina Proholi seihā sākhavai athumna rai. Prohowui shimli yangkhup kathar sākahai chili Judah eina Jerusalemwui kazip chili Jehoshaphatna nganingda hānga, O Proho, ishāvā ngarāwui Vare, kazingramli Vare chi na maningmala? Yurbingwui wungram saikoralila nana khamung maningmala? Sāshapla pangshapla nawui pāngli lei. Chiwui vang nali khipānakha mangasungrarmana. O ithumwui Vare, nawui mi Israelnaobingwui mangāli, apam hili leikasābingli nana kasham mihaida, nawui ngasotnao Abrahamwui ara azāli katang makhavaiwui vang khami maningmala? Athumna chili pamda namingwui vang kathara shimla hili sākahaira. Kala ithumwui tungli kala kashi rākha, rainilala, kazātnilala, bichar kasānilala, chāmreinilala, namingwui vang sākahai shim hili nawui mangāli nganingda ithumwui kakhanang kachot nali hāngphatda ngakaoakha, nana shāmida huimira da hāngngaiya. Ara yanglu, Israelnaobing Egyptwui eina kashok tharan, nana rai masākhangasaka Ammonnao, Moabnao, kala Seir kaphungwui mibingna, yanglu, nana mikahai shimlui hi athumna sāman khami thāda ithumli kashamhailaga khuiluikhavai rārāli. Verse 12. O ithumwui Vare, athumwui tungli mashun bichar masāmimarala? Kaja ithumli ngararkhavai rārāda khalei mi chungna haoda ithum khikha masāthutthura. Ithumna khi sārakhala da matheithura. Kha ithumna nali yangdalei. Arui ngathor pākahai tuipam hi eina arui ngathor, na kachihān eina ringlika, khangachee eina ringlikhala kaji tuipong hi pheingarumngaiya. Na kachihān eina ringdaleika, khangachee eina ringdalei do kaji hi arui ngathor pheingarumsa. Rimeikapta, Vareli chihānda kharing Jehoshaphatli pao akha rākahāngpana, khararchan chiwui athishurda, nali rai sākhavai samudru makānda Edomwui eina mi kachungkha rārādalei. Pao hi kashā eina, Jehoshaphatna ngacheelāk haowa da hānga. Khararchan chili. Pao chi kashān Jehoshaphatna ngacheenā haowa. Kha ngacheenā haoda ana khi sādo? Ana yamhaola? Ana yammusei da awui mibingli ngahotla, awui shimkhurli thanphungla yamla? Maningmana. Bible na kahāng, verse 3 li, Jehoshaphatna pao chi samkaphang eina ngacheenā haida, a khalatta Proholi seihā sāya. Proholi seihā sāya da hānga. Chieina tanghaola? Maningmana. Kala Judah saikorali kakhum eina pamserlu da kasoi. Varivarali seihā kasā, kakhum eina Varivarali kapo atamna, Varivarali kaphā atamna kaji hi kasoi. Chieina matangaimana, verse 4 li pāluiki chieina, Prohowui eina khangachon samphangkhavai ashangva kaziplaga Proholi seihā sāi. Chili Jehoshaphatna hānga, O Proho, ishāvā ngarāwui Vare, kazingramli Vare chi na maningmala? Yurbingwui wungram saikoralila nana khamung maningmala se? Sāshapla, pangshapla nawui pāngli lei, chiwuivang nali khipānakha mangasungrarmana. Jehoshaphatna kahāng, ithumwui Vare, pangshapa, ana ithumli kanmishapra. Mangacheepaimana, ali chihānra, ali pora, ali ngahānra, ali phāra kajina. Aja atam hili shokda khalei otshot hina Jehoshaphatwui atamli rākashoka otshot ngaraichai, khangatei maleimana. Rairei rārada lei da pao samkaphang eina khumda seihā sākhavai ngahoda, kala awui mibing khokkha sāda kazipkhuiya. Aja mi mao zatda lei, kala iwui shimkhurli rāzang rārada lei, iramli rāzang rārada lei kaji eina ithumva khi sādo? Iramva khi sāda leido aja? Nashi shimkhur khi sāda leido aja? Seihā sāda leila? Kakhum eina Proholi phāda leila? Jehoshaphatna kasā thāda shimkhur chinaongarāli seihā sākhavai ngahotla? Maningakha kashak kazā ngarān kasangli a kachanga sāda leila? Akhama khi zāra, khanaotang khi zāra, kachipāli chungmeikharda atam mida leido? Kashak kazā mangarānsangsei kaji maningla makhowui shingra phap matangwuilo. Kha hāngda khalei pava, Varivarali kaphā kala seihā kasāwui sharukna chungmeilika. Maningakha akhama ringkhavai, zākhavai, mangkhavai da ngarānsang kazat, ngarān kazat, okathui otli chungmeida ngarān kazatna chungmeida leikhala yang kaji hi ngahānngailāka. Nawui yāngpangshap eina ngarān kasangliva Proholi pokakhuina chungmeira kho ishi ngarā. Kala nana pheikakhui, nana ngarānkakhui pāliva Prohona sokhami pāna pemthuimeira kho, sārāmeira kho, shichinrāmeira kho, thomeikharra kho, chirmeikharra kho. Varivara pāli phāthusei kajina. Varivara pāli zangthusei kajida hāngda khalei pā. Verse 9 li kapā tharan, ithumwui tungli kala kashi rākha, rainilala, kazātnilala, bichar kasānilala, chamreinilala, namingwui vang sākahai shim hili, nawui mangāli nganingda ithumwui kakhanang kachot nali hāngphatda ngakaokha, nana shāmira kaji hi Varivarawui tuina ngashit kahai chiwui vang eina Jehoshaphatna Varivarana ngashit kahai promise chili nganingtitda Vareli poya jida. Mira kaji maningla Varivara milu, kanmira kaji maningla kanmilu, raimira kaji maningla raimilu, thongasakra kaji maningla thongasaklu, chiringasakra kaji maningla chiringasaklu jida. Yuingasakra kaji maningla, mamaishingasakmara kaji maningla, khayākakā milu, yuikhuingasaklu kaji hi Jehoshaphatna ngatarti Prohowui promise chili nganinglaga claim sāya jina. Aja ithumwui shitkasang kathā haido? Shitkasang teonai chang, Varivarana ngashitmihailala ningchingri eina mamayonrarmana, mangarairar kachangmana chang. Varivarana somira jilala, Varivarana ina raimira jilala, Varivarana ina ngarānmira, ina ngachonmira, ina ngākmira, ina kanmira jilala, mashitsangkharar thāda, Vareshi hirankha sāhailagala, ina Vareli polagala milākra kaji mashitsangkharar. Varivarana sāmira kaji, Varivarana raimira kaji promise shāchinga, pāla pāhaira, thālala mashitsangkharar. Saikora china maram sālaga aja ithum Varivara hi pangshap makhaleiya Varivara thāda onngasak haira kajina. Kachama Varivara thāda onngasak haowa kajina. Nana shitkasang mathukkharar vang eina, Varivarana milākra kaji machihānkharar vang eina nawui kakhanang kakazā maraikhamiya Varivara a thāda onthuihaira kajina. Khina do, nana mashitkasangwui vangna. Proholi kachihān makhaleiwui vang maraimana. Proholi mi ana milākra kajiwui shitkasang makhaleiwui vang masamphangmana. Phālala, shitsang sāsi kaja samphangra, mangapatmana, samphanglākra chi Varivarawui promise na. Ithumwui Varivara hi ana ngashit kahai promise chiya mangapatlākla miya. Chieina ajawui atam hili ali seihā sāsa, khokkha sāda phāsa, kala awui ngashit kahai promise bing chili shitsangsa. Atam leiakha laa mashing 91, Psalm number 91 hila shimli kha ungpāmiserlu. Prohona ngashit kahai tuilāka, ithum saikora vang ajawui atam hili chālāk kahaiya Varivarawui tui akhana, pāmiserlu. Sokhami sālākra. Kakhaneli Vareli yangda okathui. Verse 12 li, chiyākha ngachee kahai atam chitharan Jehoshaphatna seihā kasā, O ithumwui Vare, athumwui tungli mashun bichar masāmimarala? Kaja ithumli ngararkhavai rārāda khalei mi chungna haoda ithum khikha masāthukthura. Ithumna khi sārakhala da matheithura, kha ithumna nali yangda lei. Chungna haoda ithum khikha masāthukthura, jida chi. Ithumna khi sārakhala da matheithura, sākhavai maleithura, matheithura. Kha ithumna nali yangda lei kho, kaji hi Jehoshaphatna Varivarali seihā sāi. Iva tui hi, iva Jehoshaphatwui tui hi, awui commitment hi leishilāk kho. Shepshi tuili pāsi kaja, "We do not know what to do, but our eyes are upon you." Ithumwui mikva nali yangda lei kho kaji hi hānga. Chiyākha khangachee atam chili Vareli yanghaoda, ngacheeda, chihamda yamthui zatki kaji pāliva, Jehoshaphat kala awui mibing, miyurbing, Vareli seihā sāda khorumthuihaowa kaji khararchan hiwui eina kapā samphanga. Aja ngayaoda khalei kazāt hila thotchan akhala kho ishi ngarā iramnaobing. Lui khavānaola, office kakānaola, lairik katamnaola, kashāngala, kachāmala, ungnaola, vāhongnaola, saikorana ngacheeda ngakda khalei atamlāka. Khipā do yamshok khavai apong maleilākmana. Kashānga chi mayamshokramla, alila kazālāka. Awungali makazāmana jila, awunga ala kazālāka. Vāhongnaola kazālāka. Khipākha mayamrarmana. Jehoshaphat tākam eina ithum khi sārakhala da matheithura jina aja atam hili yang. Thāda shimli pamlu chiwui vang eina thāda pamkahaina, sākhavai maleimana. Varivarali yangsa, ali zangsa, ali thukmeikharda phāsa. Aja atam hili nana kapangkhuiki kaji apong khanimanga chiya, na ngacheeda tharinlāk eina ringraka, maningakha Proholi chihānda ning nganungkhung eina ringrakhala kaji hina. Ngacheelāk eina, tharinlāk eina okthuiraka, kazāt chi rākazāpaishina da okthuinika, maningakha, ai, Varivarana ngashit kahai maningmala, awui promises kayākha ana kanmira kaji maningmala da Varivarali ning nganungkhung ngarailaga ringrakhala. Kazāt hili, himang hili, khangacheeli kahāng maningmakho ina hāngda khalei hi. Nawui mirinli nana phungda khalei otphun, nawui vang chotnai, ritnai kaji leila? Khi mamei do, shimkhurwui issues la, preikharwui issues la, naongarābingwui issues la, leiman kazangwui issues la, khi mamei do, pheisā makhaleiwui issues la. Saikora chi Varivarali mayangakha, Varivarali machihānakha, chotkhangai chotra. Chiwui vang eina Proholi yangda okthuisa. Proholi yangda okthuisa. Jehoshaphatwui khararchan eina arui ngathor ithumli apong khani chiya, Vareli chihānda ringsa, kala Vareli yangda okthuisa kaji hi pheingarum khangaina. Varivarana iramnaobing saikorali sokhami tāshungmida khipākhali makhanang makazālākranu. Awui angachāngwui khuili ithum saikora chingri eina ngasāmkhuisersa. Varewui sokhami mavātlākla tāshungmiranu kaji hi saikorali hāngngaina. Amen.